Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cúkkurbar, 17 tarík Januari 2025. Aijjar hóboror surhí. Cainar hókumotor toiyari Rohingyare wafes dibor boiçók. Indonesiyar uinor faár fuçonor zoriya becá-becí luksanor mukabela. Bangladecót gólibar kucíc, BJPr hátot Rohingya gireftar. Mog bagir dháiyot toiyari Arkan Asiror ham goríyar laribór. Bangladecór fulicor hátot nicá zatiyo Bangladecí Rohingyar gireftar. Daw Aung San Suu Kyir fuaindór aros nizor mare zelóttu eri dibór. Italir kompanir hátiyaror beson Bormar militarir sáñt. Cainar President Jinpingor hókumotor embasador Bangladecót asé dé Mister Yu Wen ette Bangladecór hókumotor toitta Foreign Secretary Ambassador Muhammad Jasim loiyóna mocora goijjé dé íbar modé Bangladecór Foreign Secretary torfóttun Januari 20 taríkor modé Cainar rajdán Beijingor modé sófor goríbou dé ibát Cainar hókumotor dhaikkur loi mocora gorí Bangladec edde Cainar bútore decór torki goríbolla dé Bangladecór bútore cánti boni aibólla lagatar modé kucíc gorí zaibou dé. Yíanor fúañti Myanmar Arkan Stateor bútottin genocide hái Bangladecór toitta sáhara loiyé dé héndilla Rohingyar mabolare Cainar torfóttun hól gorí Bormar modé wafes donor modé Cainaye sáñt dibolla dé ar Cainar torfóttun Rohingyar mabolare hól goronot modot gorí zaibou buliyó Cainar embasador torfóttun elan goijjé dé. Yíanor fúañti Rohingya ókkolore wafes donor modé Cainar torfóttun Bormare saf dibolla yó aros goijjé. Yían óiye dé Caina Ministry report. Indonesia cóor Halmahera Mount Ibu volcano uinor faár fuçonor zoriya 13,000 uore foijjonto manúicore zaga yíanottú lariyóna oinno zagar modé loizaiyóna héndilla 2 kilomitar uore foijjonto héndilla agagura ñúla de dúa de héndilla becá-becí zehér ola héndilla dúa ókkol becá-becí agagura sáizar goiddé hálot loiyóna uinor faár fuiththé dé íbar modé Indonesia decóittalla becá-becí perecani hálotor modé mukabela gorá foredde. Yíanor fúañti guzori giyói dé bosór íbar modé yó uinor faár fuçonor zoriya 2,000 uore foijjonto gór luksan óiyóna dazonor uore foijjonto manúcor moot ói héndilla becá-becí 2024 de 25 dormiyanor modé uinor faár Indonesia modé lagatar fuçonor zoriya Indonesia decóitta ókkol atarafot asé dé hítaralla perecanir mukabela gorá foredde. Yíanor uore Indonesiar hókumotor President Prabowo torfóttun perecani zahér goijjé. Yían óiye dé Indonesiar report. Myanmar Arkan Stateor bútottin Buthidaung edde Maungdaw elakar bútottin zulum edde hána fina loi becá-becí musibotor hálot loiyóna nizor zanoré basaibólla Bangladecót faraibólla kucíc goredde héndilla Rohingya refugee ek zagar modé 12 zon ar zagar modé 40 zon hañsé foijjonto héndilla Rohingya ókkolore Bangladecór elakar maincé bon gorí rakíyóna héndilla Bangladecór hókumotor BGB, Border Guard Fulicor hañsé foóñsai diyé dé yíanor fúañti héndilla bekanuni Bangladecót góille dé mabola loiyóna e Rohingya refugee inoré kanunir torof action loi zaibou buliyó BGBr hotá hoiya zimmadar fulicor torfóttun elan goijjé. Héndilla Arkan Stateor bútottin becá-becí Rohingya ókkol nizor zanoré basaibólla dé hána fina loi táka loi bicí duk fadde héndilla Rohingya ókkol Bangladecót gólibolla kucíc goríleyó héndilla Bangladecór hókumotor torfóttun wafes der ar noóile bon gorí rakí zulum goredde yían bicí obodec lager buliyó Rohingya ókkole dec bidecót de Bangladecór hókumotoré aros goijjé. Yían óiye dé Myanmar report. Myanmar Arakan State or bútore Mog bagi Rakhine Army torfóttun kobza goijjé dé héndilla cóor ókkolor bútore fara dé town ókkolor modde hítara hókumot banai dile héndilla manúic inore mac ibár bútore becá becí bodoli félaiye ar faldar buliyó Arakanor bútottun Arakan Times or modde report goijjé. Héndilla larasara gorédde zaga hínor nam dóijje dé Mrebu, Membia, Mrau, Chaukta, Paukta, Paunachen, Rathidong, Butidong, héndilla zaga inor modde fara zimmadar ókkol larasara gorér. Kessú héndilla Mog bagir hátor modde táki badiyó military council or side or torfóttun ham gorédde hálot loina, héndilla plane hamla gorédde hálot loina, becá becí farar manúic ókkol banai dile inore larer. Kessú gura, kessú bura, kessú dhoóñr, héndilla zare zendilla fare héndilla larasara gorí muúmikká Arakanor bútore hítara hon torika loi kaida kanun ókkol bañdí zaibou ar muúmikká hítara ki goríbou yíanor uore bicí báfa sinta gorédde yíanor fúañti. Héndilla ARSA r torfóttun Rohingya ókkol bicí biyaram loi, hána fina loi, dabai ocút loi duk far buliyó hoiyé. Yían óiye dé Myanmar report. Myanmar Arakan State or bútottun héndilla bekanuni nicá zatiyo sis ókkol Bangladecór Teknaf elakar modde golaibólla kucíc gorédde héndilla Rohingya lóti cúru gorí Bangladeci só zonore BGB, Border Guard Bangladecór fulicór hotá hoiyá zimmadar Mister Rahmanor torfóttun giraftar gorí dóri faijjé buliyó elan goijjé. Ar hítarar hátor modde 10,000 yaba tablet edde héndilla 2 kilogramor uore foijjonto ice nicá zatiyo sis lot faiyé dé mabala loiyó na. Héndilla Borma thiañ de Bangla thiañ becá becí lakór uore foijjonto kimot asé buliyó BGB r torfóttun hoiyé. Dóra háiye dé Rohingya de Bangladeci inore muúmikká kanunor torof action loiyó na zaibou dé. Ar hítarar nam dóijje dé ér bútore Muhammad Faisal 20 bosór, Muhammad Arman 20 bosór, Jasimuddin 21 bosór, Muhammad Uddin 30 bosór, Muhammad Shofiuddin 20 bosór, Muhammad Kamal Hussain 55 bosór, ar hítarare muúmikká action loi zaibólla toiyarit loibou buliyó hoiyé. Yían óiye dé Bangladesh report. Burma Campaign UK Director Mister Mark or torfóttun NLD State Councillor Daw Aung San Suu Kyi re Military Council or torfóttun toitta President Min Aung Hlaing or hókumotor dhaiye bon gorí raikké dé Daw Aung San Suu Kyi re eri dibolla de héndilla siyasi dhaidor ókkol zelor bútore bon asé dé hínore eri diyóna muúmikká sóiyi democracy torof boni aibólla de Burma Campaign UK Director or torfóttun héndilla Rohingyar uore genocide de zulum goijjé dé héndilla military ókkol de dhaidor ókkolore sáza di zaibolla buli Burma Campaign or torfóttun aros goijjé dé yíanor fúañti na. Héndilla 1989 lóti cúru gorí 2025 ibár modde Daw Aung San Suu Kyi 19 bosór uore foijjonto zelor modde thaim haçaiyé dé yíanor fúañti na. Héndilla aij foijjonto military ye bon gorí raikké dé Daw Aung San Suu Kyi r fua Mister Kim Aris de Alexander Aris or torfóttun zoldi hítarar mare eri dibolla ar híbar boc 80 bosór furai giyé dé híanolla buli na híbar gar aramiyotor hálot becá becí hóraf ói aiyé dé híanor uore nizor futaín de bicí sintat asé buliyó duniyar hañsé dorhás goijjé. Yían óiye dé BBC report. Myanmar Military Council or dhaiyé ókkolore Italyr hókumotor Leonardo de Oto Milaro hoóde kompanir dhaiyé ine bútujja becá becí hátiyar ókkol beser ar modot gorédde héndilla sóbutor sáñte lot faiyé buliyó JFM, Justice for Myanmar dhaiyé torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañti na. Italyr hókumotor torfóttun Bormar military council ókkolore hátiyar ókkol no besi buli hoi inkar gorí aileyó sóbut loiyóna lot faiyé dé híyanor fúañti muúmikká Italyr hókumotor torfóttun Bormar military ókkolore modot no goríbolla de, hátiyar no besibólla de, héndilla military loi totaluk no goríbolla buli dorhás gorédde híyanor fúañti na. Héndilla Bormar military ókkolor uore duniyair torfóttun kanunor torof sanction de pabondi lagaibólla de, military ye zulum ókkol gorédde héndilla ítarare kanunor torof action loiyóna sáza di zaibolla aros gorí liyó bútujja Italyr torfóttun hátiyar besidde yíanor uore bicí ferecani lager. Ar sair torfóttun Italyye inkaró gorér. Yían óiye dé Italy report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, fóñsóiya, like, comment, share goróya bekkúnoré tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.